Hello lawmte, damkim tek hia? Tuni June kha 15 ni nitak lamin ah Thulaigil YouTube channel panin ah hong muak kik ing ei. June kha 15 ni nitak lam ciang breaking news, leitung thuthang tuamtuam kikupna nei suk ni in ah, nakpi takin a lunglut huai mahmah America le Iran gam kido kikapna tawh kisai zaza a khawl theihna dingin ah thukimna a lang nih tawh kin ah official takin ah kician takin ah genkhiatna tangkona hong neikhia cih tawh kisai a masa in ah genna nei suk ni in ah, in Donald Trump in ah zanhal ni June kha 12, 13 ni ciang bang hi leh June kha 14 ni ama birthday ni in ah Iran tawh sabuai mai-ah thu kikupna nei in ah saithuhna, thukimna cihte nei ding ci-in ah Donald Trump in ah genkhiatna a neih hi in ah, ahi zongin ah hih tawh kisai bel Iran te in ah June kha 14 ni sese a a bawl ding bel a lungkim lo, a deih ngiat lo cih ding hi in ah, in ahi zongin ah a langkhat ah innkangpi ah nasia takin ah UFC Freedom 215 cih thulu minvoi in ah nasia takin ah pawi lianpi America lam June kha 14 ni in ah gualnopna pawi lianpi khat, gualzawhna a ngah thei a bawl zo suak in ah, a langkhat ah Iran tawh thu kikupna neih ding tawh kisai sabuai mai-ah kimuh ding tawh kisai bel a ni a kha hong kikhinto suak in ah, ahi zongin ah maitang kisutuai in ah saithuhna taktak a neih lian loh hangin ah thukimna bel tu ciangciang zaza a lang nih tuak in ah, thukimna tuak official takin a genkhiatna tangkona neikhia cih bang nidang bang hi leh Donald Trump in ah a gen a tuam cih bang, a langkhat ah Iran te in ah a gen a tuam cih bang hi in ah, Donald Trump in ah thukimna kibawl ding hi ci-in ah genkhia hi mah leh a langkhat ah IRGC te in ah Donald Trump i thugen tawh kisai pen ko tu bangin ah ngaihsun lo hi ung ci zong a, a genna pen kituak lo hi den cih bang danin ahi zongin ah tuni Kawlgam lam adingin ah 15 ni, America lam adingin ah 14 ni taktakin ah official takin ah a nih tuakin ah kilemna kibawl ta hi ci-in ah, a masa penpen ni za val kido kikapna a pianzawh nungah, a pianzawh nungah hih bang danin ah thukimna hong bawl thei cih ding hi in ah nakpi takin ah a lungkim huai mahmah hong suak. In Donald Trump in ah hih bang danin ah hong tangko khit zawh ciangin ah Iran lam panin ah zong tangkona hong neikhia cih bang, hih bang dan hong tangko, hih bang dan hong tangko khit phetin ah leitung bup ah namgim tui mante, van mante, dollar mante kia ziahziah cih bang, nidangin ah dollar 100 panin ah a tungsiah, ahih kei leh 90 panin ah 100 kikal cih bangah om pen tun 80 nuai-ah kiasuk cih bangin ah, a sawt lo in ah zong hih sangin a tawm zaw in ah kiasuk lai ding hi ci-in ah, hih sumbawlna lam tawh kisai nasem mipil thutheite in ah hih tawh kisai genkhiatna neikhia cih bangin ah, in leitung bup ah hih America le Iran kido kikapna hangin ah sumbawl paibawlnate nakpi takin ah kisia ahih manin ah tun kilemna zaza hong bawl theih suak a leh namgim tui mante kia dingin ah leitung gam tuamtuam ah sumbawl paibawlnate pen hong hoih kik ding hi, a ngeina bangin ah hong kiran kik ding hi ci-in ah, mi tampi takin ah a lawp mahmahna genkhiatna hong neikhia uh hi. Tu ciangin ah Iran te in ah bel tu kha 19 ni ah Switzerland khuapi Geneva ah thu kikupna nei dingin tua munah saithuh ding cih bang danin ah media pawlkhat in ah genkhiatna nei cih bang. Tu ciang a langkhat ah Iran te in ah July kha ni 4 ni in ah Iran gam makai luipa Ali Khamenei pen tuni ciang vuibawlna taktak pen kinei nai lo cih ding hi in ah, in vuibawlna taktak pen a nei leh America le Israel te in ah a makai ulian lubawkte pen na embut thei ding, na suamlum thei ding cih bang dan ahih ciang a, in tun kilemna zaza kibawl ta hi, kikhawl ta hi ci-in ah, a nih tuakin ah hong tangko khit tak ciangin ah Iran te in ah kha thum sitset bang a sawt Iran gam makaipipa Ali Khamenei pen July kha ni 4 ni in ah nasiatakin ah phawkna ci ding maw, vuibawlna kinei dingin, in hih vuibawlna i cih ciangin ah amau nam nih nam thum bangin ah zat tuak uh in ah ni 4 ni pen nasiataka pawi lianpi, Ali Khamenei phawkna dana hun zatna, ei biakna dangte bangin ah a genteh hi leng, phawkna hun thupi mahmah bawl dingin ah ahi zongin ah, a vui ni taktak ding pen July kha ni 9 ni ah vuina daitansakna kinei ding hi ci-in ah Iran lam panin ah genkhiatna nei cih bang. Cihnopna, ni 4 ni in ah hun thupi mahmah amah phawkna nei hi leh ni 4 ni a kipan ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni li ni nga sung bang pen nasiataka khawl lo a, Ali Khamenei phawkna pawi lianpi nasiatakin ah hih Shia Muslim biakna tawh kisai, Shia Muslim upna tawh kizui in ah, a makaipipa uh hih bang danin ah phawkna pawi lianpi a bawl ding suak cih bang. Tua ciangin ah a beisa kha thum lai-a America le Israel te in ah Iran gam makai 50 dektak bangin ah a kithat, tua khempeuh zong phawkna pawi lianpi ci ding maw, dahna lianpi khat, lahna hong nei ding suakin ah hih tawh kisai zong breaking news mahmah hong om suak cih bang. Ahi zongin ah a nawngkai khia mahmah ah America in ah Iran tawh kido kikapna khempeuh khawl ding ci-in ah a genkhiat tawntung hi in ah, ahi zongin ah a langkhat ah Israel te in ah no kilemna tawh kisai pen ko tawh kisai lo hi ci-in ah khauhtakin a genkhiatna nei cih bang. In genzel sa mah bangin ah Benjamin in ah bel Iran gam pen a na do nuam, a na sual nuam tawntung cih bang. Donald Trump bangin ah hun tampi vei bang a na kho ciatciat cih bang. Nung June kha ni 8 ni teng bang hi leh Benjamin bang pen na tawng gawp cih bang. Tua zawh nung nangawn ah Israel te in ah na nuai ciatciat cih bang. Zan ni mahmah, America lam June kha 13 ni lian mah in ah, nasiatakin ah Israel te in ah Lebanon gam teng bang na na do veve, na na sual veve cih khawng hi in ah, a langkhat ah Iran te nakpi taka heh. America le Iran gam sabuai mai-ah thu kikupna ding tawh kisai pen hih Israel te in ah dai taka om kei leh ei gam nih zong pen kiho thei lo ding hi hang, i kihona pen kitat thei kha ding hi ci-in ah warning a piak tawntung banah zan ni bang hi leh Israel pen ko Iran te in ah nasiatakin ah thuhna nuaina nei ding hi ung ci-in ah Iran lam panin ah zong khauhtakin ah warning piakpehna hong nei khia cih bang. Tua ciangin ah Donald Trump in ah zan ni-a Israel te in ah Lebanon gam a do a kapkikna tawh kizui in ah khauhtak mah in ah Benjamin warning na piakpeh in ah Israel pen America in ah tuni ciang a kidinpih cinten a kisam van le na nakpi takin ah a kihuh a kipanpihna khempeuh, tua khempeuh pen a lian mahmah nasepna gen zawh loh ding lungdamna ahih manin ah Israel in America te tungah nakpi takin ah a lungdam mahmah ding hi. A beisa America te huhna panpihna ciang tawh lungkim lo, phasak lo a, hih bang dana Lebanon gam sung khawng pen a do thuahthuah, a kap thuahthuah cih pen thuman het lo hi. America te thuhilhna, America te thugen pen hong zahtak lo, hong thupi sim lohna hi ci-in ah khauhtakin ah Donald Trump in ah warning piakbehna hong nei khia cih bang. A langkhat ah Israel te in ah zong tangtel siktanna bang veve. Ko Israel cih pen bangzah takin ah ka gam uh a neu hangin ah, bangzah takin America le Israel kipawlkhawm hi ci-in ah i gentei sam hangin ah gam khat i policy, gam khat i thupomzia cih pen gamdangte in ah zaza hong uk thei lo, gamdangte in ah zaza zingvai kuaman hong hawm thei lo hi uh teh. Ko Israel te i policy in ah a tuam hi. Bangzah takin ah nong huh nong panpih uh zongin ah nong huh nong panpihnate uh a tuam hi. Tua bangin ah ukna aana power ko Israel gam sungah nong zat ding uh hi lo hi ci-in ah In a diakin ah Israel gambup a dingin ah galkap lam nasemte in ah hih bang danin ah khauhtakin ah dawnkikna hong neikhia cih bang. Tua hi in ah Donald Trump in ah bel Israel in ah hih bang dan a Lebanon gam cih khawng a do keukeu, a kap keukeuna cih khawng, nung bang hi leh Iran gam sung khawng zong na na do, na na kap cih bang. Israel te hangin ah America in ah hih bang danin ah sabuai mai-ah Iran tawh thu kikupna neih ding tawh kisai pen sawtsak tuam hi, nawngkaisak tuam mahmah hi ci-in ah Donald Trump in ah khauhtakin ah genbehna hong neikhia cih bang. In Israel le America cih bel leitung bup ah unau sanggam bang khat a a om hi in ah, in bangzah taka kipawlkhawm hi, kipumkhat hi cih teisam hangin ah, in amau gam sung, amau ang sung, amau ankuang a ding buaina taktak hong om tak ciangin ah bel bangzah taka unau sanggam lawmta zawlta i phil zong a tuate bel themcik khat a pa mah koih pak phot ni in ah, i innkuan sung buaina ahih kei leh i gam sung buaina tek siansuah phot ni ei a kici hi phot in ah, in a diakin ah Donald Trump in ah bel Israel pen kumpi dangte tawh ciaptehna le ngaihsutna bel zaza full tak ma tam masa a sep a kipan a support ciatciat hi in ah, in Donald Trump za Israel a dinpih a panpih ngam America kumpi pen tuni ciang zong om lo mai ci-in ah, America kumpi tampi takin ah a bawl ngam loh, a sep ngam loh, hih Israel te khuapi in ah Jerusalem hi cih khawng a khauhtaka hong tangko giapte khawng bang pen leitung bup in ah nakpi taka langpan ahi zong a Donald Trump pen hangsan taka ding tiuteu tuni dong cih bang. In tua hi in ah, in Donald Trump in ah Israel pen hih bangzah a warning press a hong piakna hangin ah amah zong America gam sungah a zingvai ding a ngaihsut ciang sah mahmah, a mailam kalsuan zia ding a ngaihsut ciang sah mahmah, a gambup mipihte hi ta leh amah a huh a panpih a support a naseppih mi tampi takin ah Iran gam do ding kap ding tawh kisai pen zaza khawl ding deihsak cih bang hi in ah, in Donald Trump a dingin ah zong bel haksa mahmah cih ding hi in ah, tu ciangin ah Norris dan khat in ah Israel le America te kizop zia tawm khat en suk pak ni in ah, in tuni ciang pen America te in ah Israel pen zaza a support in ah a hang bulpi in ah America gam a dingin ah kumpi a sem thei ding pen party a lian mahmah nih bek om in ah, party neu bel tam e maw, party neu tuamtuam bel om kawikawi in ah, ahi zong a kumpi a sem thei ding lian pen R le D hi in ah, hih kumpi a sem thei ding liante pen Israel te in ah America gam sungah kipawlna nei in ah, tua kipawlna ahih leh AIPAC ci in ah, tua AIPAC kipawlnate in ah America gam sunga om Israel billionaire, millionaire mihau tampi tak om, tua ciangin ah naingan yi, mipil scientist zong mipil misiam a dirpi om America gam sungah hih khempeuh in ah deihtaka sum le pai dong in ah, Democratic lam hi ta leh Republican lam hi ta leh kumpi a ngah zo ding party khat peuhpeuh pen me a zon ciang, me suaina a neih tak ciangah el zen a US dollar million 400, 500, a billion 1 dong a pen hih Israel kipawlnate in ah el zen a sum le pai tawh na deng, na huh, na panpih cih bang. In hih ci ngaihsut pak leng bel mimal khat i neih dan ding tawh tuat hi leng pen kumpi khat ngah theihna dingin ah hih bang dan a sum mawk piak, hih bang dan a sum tawh panpih cih khawng pen tam mahmah ding tawh kibang in ah, ahi zong a tua a supna le tua amau a support te in ah kumpi hong ngah leh a ngah kik ding uh hamphatna sum le pai naingan yi tawh kisai hi ta leh tua tawh a i teh ciangin ah za ah 1% zong hi zo lo hi ci in ah genkhiatna kinei in ah, in cihnopna ah America le Israel huhna panpihna cih khawng bang pen a billion a sim bang, kum sim a a kia cih bang, kido kikapna khat peuhpeuh om a le zong ciangtan om lua pen America te in ah nakpi taka huh, support, panpih, thauvui thautang bek hi lo, nek theih dawn theih cihte kipan el zen a panpih. In America kumpi, kua kumpi, kua kumpi in ah nakpi takin Israel pen panpih. Ahi zongin a lang khat ah a lauhuai mahmah khat ah bang om hiam cih leh, kumpi kuamah in ah Israel gam peuhmah pen gensia ngam lo cih bang, a gensia kumpi om zenzen a leh, kumpi khat in ah term khat kum 4 a na sem thei in ah, Israel nakpi takin Israel gam a dingin huhna panpihna khawng pen kankuat langpang kumpi om peuhmah, kum tua party om a leh Israel tua America gam sunga om AIPAC a kici tua kipawlna a lian mahmahte in ah tua kumpi aana neipa pen lampi namkim tawh hemkhia ziau thei, term khat zong sem man lo a pen a tutna panin ah kaikhia ziau thei, khawlsak ziau thei hi ci-in ah nainganyi siamte in ah genkhiatna nei. Tua ahih ciangin Israel-te pen, a Israel gam bek hi lo in ah America gam sung nangawn ah nakpi takin thu a neih zia, Israel-te power pen leitung bup America gam cihte ah a kilat zia, a lauhuai zia pen hih bang dan hi cih pen a thakin ah gen behna nei nuam hang in ah, in hih tawh kisai pen tangthu bang na om ngei hiam cih leh, 1960 kum America kumpi khempeuh lak panin ah tuni dongin a minthang pen ah a kiciamteh John F Kennedy pen kumpi hong ngah tak ciangin Israel huhna panpihna piak ding tawh kisai nakpi takin langpang cih bang, tua ciangin tua hun laitakin Israel-te in ah nuclear pen nei lian nai lo e maw. Nei lian nai lo in ah 60 kum ciangciang pen Israel-te in ah nuclear a nei nai lo hi in ah, 60 nung pekpek 70 kum kim khawng hi ci ngel ing, a kum mangngilh ing in ah, nakpi takin America-te in ah tua hun laitakin John F Kennedy te khawng hi in ah, America kumpi a sem John F Kennedy te pawl makai a, a diakin ah tom gen ziau leng, tua hun laitakin America kumpi a sem tampi takin ah Israel-te in ah nuclear thautang a neih ding pen deih ngiat lo, lampi namkim tawh khaktan cih bang, tu laitakin Iran-te a khaktan dan a America-te in ah tu laitakin support ngiat lo khaktan cih bang. In ahi zongin Israel-te in ah lampi namkim tawh a diakin ah piantekte huhna panpihna, piantekte pilna tawh, Israel-te in ah nuclear thautang a nunung lam ciang 70 le cih khawng pan a hong nei thei veve cih bang. I gen nopna ah John F Kennedy bang hi leh Israel in ah nuclear thautang a neih loh nadingin lampi namkim tawh na hanciam ahih ciangin John F Kennedy in nuntakna a en hi leng, kumpi pen kum 2 maw, kum 3 maw, term khat zong sem man lo, kum 2 val bekbek sem man in ah, 60 kum a kumpi a sep pen 62 kum a John F Kennedy kisuam lum, ki-ambush, kithat lum cih bang in ah, sinai pa tawh khuasungah a zi tawh a vak a leh, inn dawn pan a na kithat lum, na kisuam lum cih bang. Tua ahih ciangin i gen nopna in ahih leh Israel-te thah hi ci a pen zaza tetti proof ding, evidence ding, lahkhiat theih ding om lian loh hangin, in John F Kennedy bang hi leh Israel-te pen zaza nakpi takin a langpang, a diakin ah nuclear thautang a neih theih loh nading tawh kisai lampi namkim tawh a khaktan pa i nuntakna a en hi leng hih bang dan hi ci pen mit a muh hi pah ahih ciangin, tua ciangin Israel-te hi maw hi lo cih pen a piang thu le la tungtawn in ah upmawh huai thu le la pawlkhat hong piangkhia, hong suakkhia cih ding hi in ah, hih tawh kisai bel no a za a ngaite in ah no i lungsim tek ah khentatna, ngaihsutna na nei ciat lel un la, in kua thah kua suam cih pen tuni dong a kithei lo, a kitel lo suak in ah, i gen nopna bulpi in ah Israel a langpang America kumpi hi ta leh leitung kumpi kuakua pen sawtvei dam lo, sawtvei hing lo, sawtvei gualzo lo cih bang, hih bang dan tangthu ah hong lakkhia hi ziau cih bang in ah Israel-te pilna, hauhna, America gam cih leh leitung bup pen oltak paihtak a a control zia cih pen a lauhuai mahmah ahihna nakpi takin ah kilangkhia cih bang. Tua ciangin ah Israel-te in ah bel Iran gam khawng pen tun do nuam mahmah, kap nuam mahmah napi in a langkhat ah Donald Trump in ah lampi namkim bang tawh a khaktan zenzen a leh, Iran gam makaite bel lampi namkim tawh hong ambush veve ding in ah, ambush pen bel Israel-te in ah baihsa mahmah, nuamsa mahmah, olsa mahmah cih hi le in ah, in amau a ding a bel galvan leng a za sim khong tawh len muaimuai pen bel thu le la tam mahmah in, ahi zong a tua ulian makai a lubawk nih le thum khong a hepkhiat ziau pen amau a ding a, a galte a ding a pen zawmna lianpi cih bang. Tua ciang Donald Trump pen tuni America gam a ding in ah hih ka video bawl laitak ciang bang hi le, June kha 14 ni hi in ah, ko Kawlgam lam hi le 15 ni, Donald Trump i birthday ni suak in ah tuni pen in a birthday ni in ah leitung gamlian gamthat tampi takte a makaite in ah Donald Trump happy birthday ci in ah message tuamtuam phone panin ah zong hopih kawikawi geuh cih bang. Tuate sung panin ah Ukraine kumpipa le Russia kumpipa Zelensky in ah Donald Trump happy birthday ci in ah thupha paih kawm in ah hun sawt sim pianta na kihopih hi ci in ah genkhiatna kinei in ah, in hih mun ah a diak in ah Russia kumpipa tawh kihona mun ah sawt sim dektak bang kiho tham hi ci in ah thu kiza cih bang. In Russia kumpipa in ah bel Donald Trump suah ni suah kha lungdampihna thupha paihna a neih khit ciang in ah Donald Trump in ah Ukraine le Russia kido kikapna khempeuh a khawl theihna ding in ah lampi namkim tawh hanciam ding cih khong hanthawn cih bang. In hih bang teng thu le la tampi tak a kiho khit ciang in ah Donald Trump i a makpa maw, Israel mipa pen Russia gam ah zing ah thai ah Ukraine le Russia galdona khempeuh a khawl theihna ding in ah a makpa pen khah ding cih bang. In a makpa kusele palai sem a paisak ding cih bang in ah koi bang dan in ah zingvai hong kihawm ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah a hong suak hi. In tua ciang in ah ka behlap nop khat in bang om lai hiam cih leh, in Donald Trump in ah a makpa le Steve Witkoff a cihpa, tua a lawmpa, Ukraine le Russia buaina hi ta leh, tua America le Iran buaina hi ta leh, Pakistan gam cih khawng ah sawl zelzel, sawl zelzel in ah America le Iran gam kido kikap ma khawng zong sabuai mai ah thu kikupna a nei uh ciang a hih bang dan a sawlna na nei zelzel in ah tua mun ah pen naingan i siam tampi takin ah amau muhzia a genna pen hih a makpa le a lawmpa in ah naingan i tawh kisai pen tam tel lo, tam theih lo hi. Amau pen sipuai lam tawh kisai a siam le a tel a thei bek hi. Naingan i cih pen sumbawl paibawlna tawh kibang lo hi. Naingan i a thugen le sumbawl paibawlna a thugen lagen kibang ngiat lo hi ci a, naingan i tawh kisai pilna nei tampi takin ah Donald Trump in ah hih bang dan a a makpa le a lawmpa a khah ziauziau khatna a gensiatna nei. Tua pen nambat khatna. A nihna ah Donald Trump in ah mailam ah a diakin ah Republican Party sung panin ah a muan mahmah nih om in ah Donald Trump i zalaih ding JD Vance le Marco Rubio hi pah in ah, in mi in ah tu laitak pen JD Vance deihzaw maw, ahih kei leh Marco Rubio deihzaw, ahih kei leh hih gel kua pilzaw, kua bel teizaw ci a kipan a na en cik tawntung hi in ah, in kumpi a na sep, kumpi a sep cil ciangciang bang hi leh, hih JD Vance bang pen nakpi taka minpi muh mahmah zong, a mel a tha zong lian, tu cianga thu khawng zong a gen cianga powerful taka mi lungsim mi lungtang a lawng thei dinga pen khauh taka thu pen gen setset thei cih khawng in a mel a tha a omzia, a gamtat luhek zia cih khawng zong pen kipong heuhau cih bang JD Vance in. Ahi zonga a langkhatah Marco Rubio, tu laitaka America gambup a dinga palai a sempa foreign minister pa hi inah, Marco Rubio cianga pen maitai lo vangvang lo, tua cianga kamtam lo vangvang lo cih khawng, tua cianga omzia tatzia cih khawng pen hi vatvat khol lo inah, hi hiathiat cih khawng hi inah, hi gel i muai-a i et cianga a nih tuaka bel khatna pil mahmah, tei mahmah tuak, laitan degree zong bel sang mahmah, a pil mahmah, a tei mahmah tuak mana pen hih ciang dinmun level a tung cipak ni inah, A pilna uh bel kikim ci pak ni in ah, a nihna ah a miset san dan a muai a en hi leng JD Vance pen kineihsiam, tayoh sawng kineihsiam mahmah hi ci in ah naingan yi siamte in ah na tongtat in ah, den a i gen teng etpak a pen a mel a tha kicing, thu a gen ciang mi lungsim, mi lungtang a bun mahmah ding a thu gen thei cih khawng telpak ding in ah, Donald Trump in a kumpi hong sep cilcil a bang, a masa penpen a zinna Europe gam makai teng bang tawh va kimu in ah, a pai laitak bang a pen maitai siusau zuzen in ah mi tampi tak in ah zong zahtak mahmah, pi muh mahmah, maingap mahmah, ahi zong a thu hong gen taktak ciang a Europe gam makai teng khat khit khat a kawk ngekngek. No Europe gamte i kalsuan zia, na policy uh na gina lo hi cih bang dan a lawmte a mit uh gausak liang a pen thu gen kawk ziahziah cih bang. A nihna Zelensky bang pen innkangpi a pai tak ciang a Donald Trump tawh a kitawng masa hi lo in ah Zelensky le JD Vance kam kinelna hong pian tak ciang a a pa mah Donald Trump hong lawh pan cih khawng in ah i cihnopna hih bang dan thu le la piang teng a kiat tak ciang a JD Vance pen a putham hoih ding tawh kibang napi in a sungtawng taktak a naingan yi tawh kisai thu a gen tak ciang in ah a lem het kei mawk hi ci a pen naingan yi siam tampi tak in ah JD Vance i level a pilna, a quality khat pen muk hi a, ahi zong in a langkhat a bel a pilna a laitan a degree te bel gen bang lo ci pak ni, pil mahmah, siam mahmah, tei mahmah, ahi zong a a langkhat a Marco Rubio foreign minister pa i dinmun tawm khat en suk pak hi leng. Foreign minister pa pen tu laitakin a kum pen kum 55 hi in ah, a langkhat a JD Vance pen tun kum 40 khawng bek cih bang. In a kum uh bang hi, a et hi leh, a etteh hi leng kum 15 khawng pen a kikha hi in ah, ahi zong in ah Marco Rubio pen den a i gensa mah bang a kamtam zuaizuai het lo in maitai lu vangvang lo, thu zong a gen ciang a damtak a gen hiathiat, ahi zong a Donald Trump in ah tu lian laitak dinmun in ah Marco Rubio deih zaw tu ciang a min zong hih Marco Rubio a omdan a gamtat dan a muai a pen pakta zaw cih bang a gamtat luhek zia. Bang hang in ah pakta zaw hiam cih leh nung in ah JD Vance bang pen Pakistan gam ah paisak cih khawng America le Iran gam thu kikupna ding tawh kisai. Tua mun ah JD Vance in ah thusunna nei, thusunna a neihna hang a senpi lo, gualzawhna ngah lo. A langkhat ah Donald Trump in ah Marco Rubio pen Israel le Hamas te kido kikapna khempeuh a khawl theihna ding a Israel lam ah Marco Rubio paisak. Marco Rubio in ah gualzawhna ngah, Israel le Lebanon hi ta leh Hezbollah te hi ta leh thukimna laibual thei, saih thuh theihna in i gel in nasep zia en hi leng pen a result pen tun a kithei hi ta. In JD Vance pen khatna ah a gamtat dan a muai a en leng pen hoih mahmah ding tawh kibang in ah naingan yi tawh kisai thu hong gen tak ciang a mi lungsim, mi lungtang a sukha thei thei dia kampau cih bang tu ciang a Pakistan khawng a sawlna sunsun cihte bang hi leh gualzawhna ngah mel lo cih bang, ahi zong a a langkhat ah Marco Rubio pen daitak a a om khikhe hi in ah, ahi zong a tun damdam a a nasepna, ama pilna, ama siamna pen damdam a hong kilangkhia toto cih khawng. Tua ciang a nidang bang hi leh hih Marco Rubio pen Democratic Party lam pan hi in ah Donald Trump khawng zong pen nakpi taka pen a zahpih a langpan ngei cih bang, ahi zong a Democratic lam pan a hong kikhel, hong kilaih, hong piang in ah Republican lam ah hong om tak ciang a tun Donald Trump thugen limlim man ta kei leh man ta leh a tawntung a nial ngei lo. Donald Trump a kigen sia ding thu le la khat om nak leh lampi namkim tawh Marco Rubio in ah dal cih bang, ahi zong a JD Vance bang hi leh tu ciangciang bel Donald Trump tawh kisai bel dalna tu bang a kha ban a om khol ken. Tu ciang Donald Trump i pilna siamna khat ah bang om lai hiam cih leh a lang nih tuak a tu ciang pen ama tutna ahih kei leh amah a tam a man ciangin ah ama a zalaih ding pen hih gel sungpa khat a kitel hi ding hi inah. Tuni ciang pen nang cia pen official taka genkhiatna taktak pen Donald Trump in a kipsakna nei lian nai lo cih bang. a langkhatah JD Vance pen mi tampi takinah pahtawi ei, deih mahmah ei a cih leh a langkhatah a themcik khat gentehna banga JD Vance hoihna bekbek kigen kiphatphat leh a langkhatah Marco Rubio a dinga nuam lo deih cianga a vei le taka a om tawntung ahih cianga thugen lagenna a neih sima in Marco Rubio zong tha a nem lohna dinga Marco Rubio zong themkhat pahtawi lamto cih bang, Marco Rubio themkhat min ngah pian ei, dawk pian ei cih leh tawmkhat khesuk kikinah JD Vance kaito leuleu cih bang hinah Donald Trump zong a langkhatah nakpi taka pen na tei mahmah, na siam mahmah cih ding hong suakin a diakinah Marco Rubio le JD Vance i lungsim ngaihsut thupuak zia cih pen tun kum khat le lang a sepna sungah hong kitel mahmah, hong kithei mahmah cih ding hong suak hi. Tu ciang a nunung lama dinginah America te inah Iron Dome a bawlsawmna tawh kisai thu le la pawlkhat genna nei suk ninah in America pen leitung bupah superpower gamlian khat hi. Galkap, galvan cihte kipan, nuclear cihte kipan leitung bupah a that pen, a hau pen, a lian pen gam hi cinah a kigen le a kiciamteh banah a leitung bupah power a neih theihna dinginah gam tuamtuamte va do kawikawi, va kap kawikawi, tuni ciang bang pen America te inah leitung gam tuamtuamte tawh tehna pen gal a do pen le a sim pente hinah tua zahtaka gal a do a simte hanga migilo tampi tak dona, thahna, betna a neihna hanga gam tuamtuamte nisuah nitumna leitung gam laizang vut le vai suak dikdik cipak ninah. Ahi zonga tuni ciang pen America inah bang zahtaka gal a dodo, gal a simsim hanga America gam sungah thauvui thautang khat zong tu nai lo, leng nai lo cipak ninah galpi khatna hitaleh galpi nihna a kipan America gam sungah thauvui thautang kilawn nai lo, gamdangte inah America gam dai le ka va do nai lo, va kap nai lo hi tangial inah. Tua ahih cianga America gam pen tuni ciang dong mah superpower a neih theihna, a hatna, a pilna, tua thusim inah nambat khatna pen tua a thusim a gen nuam hi hang inah. Leitung gam tuamtuamte bel bang zahtaka thahat hi, hoih hi, pil hi ci a i gen tei sam hanga galpi khatna, galpi nihna ahih kei leh thu le la khat teitei hanga a kim a pam a om gamlian gamthatte inah na nawk hamtang, na suam hamtang tuate hanga a gam sung uh inn le lo tampi tak kisia, a sum a paite uh tampi tak zawm lawh cih bang in America gam khawng bang hi leh galpi khatna, galpi nihnate khawng bang hi leh amau dai le ka pa se lo inah tua a kido a kikapte thauvui thautang dingte khawng pen amau na bawlbawl inah na zuak hithiat, a kisam nek dawn cihte khawng pen amau na bawl inah na zuak hithiat. Tua gam tuamtuamte kido kikap a vut le vai a suah laitaka amau sum bawl hithiat, a gam sung pen hauh cihtaka na hau na puah mahmah cih bang. Tua bang dana hong om tohtoh cianga America inah superpower gamlian khata hong piang cih bang. In tuni gen nopna bulpi in ahih leh leitungah a diakinah tuma kum 900 a kipan, leitung galpi khatna kipan tuni ciang America gam sungah thauvui thautang khatvei zong kilawn lo in gam tuamtuamte inah America gam dona simna nei nai lo cih bang. Tua ahih cianga a zenzen inah tuhun tulaitak pilna, tulaitak dinmun in ahih leh nuclear thautang tawh leimong khat pana leimong khat pen a tai 10,000 a sim pen kilawn zialzial thei, kikap zialzial thei, deihdeihna pen kingat thei, kilawn thei hi mawk ahih cianga a diaka America te i gal lian pen a kiciamteh tulaitaka Sen cihte, North Korea cihte, Iran cihte, Russia cihte inah nuclear cihte pen a tai 1000 a sim pen a tu setset a pen bawl thei mawk ahih cianga a zenzen inah hih gam gilo, mi gilote inah America gam sung direct inah hong do hong kap leh America te inah tuni ciang tuate dalkhiatna taktak, kapkhiatna taktak pen zaza bawl nai lo, kician taka nei nai lo hi ngeu mawk inah tua pen lauhuai mahmah in tom gen leng America gam sung dalkhiatna thauvui thautang kician taktak a kicing ding America inah nei zo nai lo cih hi ziau inah a tomin gen hi leng in missile leng mawkmawk, thauvui thautang mawkmawkte dalkhiatna THAAD missile cihte, Patriot cihte, tua ciang Tomahawk cih namte bel nei ci pak ni in, ahi zonga America gam sung dal theihna ding Israel gam a dingin ah Iron Dome, bang tawh genteh ding hia, Kawl lukhu bang dana nuclear thautang hi ta leh missile khat peuhpeuh a leng khempeuh, tua khempeuh dal khiat theihna ding, mat khiat theihna ding America in ah tuni ciang pen nei nai lo ahih cianga tu kum Donald Trump in ah kumpi hong sep tak cianga Israel te in ah Iron Dome, America te in ah Golden Dome, America gambup nisuah nitumna leitung gam laizang a America gam sung khempeuh bit taka muanhuai taka om theihna dingin ah Iron Dome bawl ding cia pen Donald Trump in ah budget suai cih bang in hih tawh kisai pen a bei ding gen nai lo in ah, ci pak ni in ah a bei ding gen nai lo cih ciangin ah bawl bel zaza kibawl pah thei nai lo ahi zonga a budget ding a suih bekbek zong pen a billion a za a sim bang bei cih bang in hih khempeuh a bawl ding hi leng a tawm penpen kum 20 bang sawt ding hi cia pen America gam sunga om pilna neite in ah genkhiatna nei. Kum 20 sungin ah a bei ding sum le pai pen a trillion a sim US dollar bei ding hi ci-in ah kipsakna na nei uh cih bangin ah, in tua ciangin ah America te in ah Iron Dome cih khong, sorry, Golden Dome cih khong mailamah hong nei a leh America a dingin ah nakpi takin a lungmuanhuai pan ding suak in ah, ahi zongin ah hong bawl pak kei a leh North Korea cihte khawng in ah a taitul sawm nainai a tu thei setset, America gam a tu thei setset, missile nuclear cih pen amau a na nei setset hi mawk in ah, in America in ah leitung gam tuamtuam ah bangzah taka galphual sakhan bawl a, gam tuamtuamte belpawl in ah a vak kawikawi, a zin kawikawi, galphual tuamtuamte pen a behlap lap hanga a gam sung bit tak dai taka a kep theihna ding Iron Dome a neih kei a leh pen nakpi taka a lauhuai mahmah ding suak cih bang. Tua ciangin a nunung lama dingin ah koi bang danin ah bawl ding hiam ci-in a kigen ciangin ah tua Iron Dome te pen vantung zuduh satellite tung panin ah bulh ding ci-in ah tuate tawh a set pen kicheih ding suak in ah, in hih leitung dang suak ve maw, vantung lam pana pen tuate a set pen koih zihziah ding cih khawng a kigen in ah, ahi zongin a detail bel zaza bel kitel lian nai ken. In hih Golden Dome a bawl sawmna tawh kisai bang Sente in ah nakpi takin ah langpang mahmah hi ci-in a genkhiatna kinei in ah, in vantung lam liangah zuduh satellite te tawh hih bang dan Golden Dome kapkhiat theihna ding set van lamte koih ding pen ko letkhan zo lo, sang zo lo hi ung. Hih pen lauhuai mahmah ding hi, leitung a dingin ah era buaina tampi piangsak ding hi cih zong Sente in ah genkhiatna nei cih bangin ah cihnopna ah America gam cih pen gol lo mahmah, zai lo mahmah ih cianga tua khempeuh a do a kap a susia nuam om leh vantung lam mahmah pana tua gam khat pana a leng thauvui thautang a leng thei lo zah dong dinga pen vantungah zuduh satellite tua dalkhiatna pen amau a na control na a na nei ding, a na bawl ding cih bang dan dinmun hi in ah, in America te in ah hih Golden Dome hong bawl sawmna tawh kisai pen nakpi takin ah lungdut huai mahmah in kum 20 bang bel a tawm pen sawt lai ding, a zawh nading ci-in a genkhiatna kinei in ah, ahi zongin ah Donald Trump in ah bel hih tawh kisai pen a tenpiah bek a genkhia hi phot in ah, ahi zongin ah koi bang danin ah Congress te Parliament innpi sungah thukimna la in ah kipsakna hong nei ding hiam cih pen nakpi takin a lungdut huai mahmah cih ding hong suak in. In tuni June kha 15 ni Kawlgam lam ciang leitung breaking news thuthang tuamtuam genna tawh kisai in ah hih zah tawh khawlbawl ni in ah, mailam ah thuthang news tuamtuam gennate tawh kimuto zel ni in ah, in tuni ciang like, comment, share, subscribe hong meksak a kuamah peuh mipi tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimuto zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.